Buenas noches, iglesia. Dios les bendiga. Qué alegría estar con ustedes una vez más en un viernes de fogata de amor, de altar de familia. La verdad que es un tiempo que yo espero especialmente porque es cuando Dios habla a nuestras familias, nos direcciona. Y qué bendición es poder disfrutar de este tiempo todos juntos. Me alegro y principalmente le doy gracias a Dios por este tiempo y por este privilegio hermoso de compartir juntos la palabra del Señor. Decirle al que tenés ahí cerquita tuyo, y si no hay nadie, no sé, asomate a la ventana y grita: Dios está aquí, Jesús está con nosotros, Jesús nos ama. Acompáñame en la Biblia al libro de Nehemías, capítulo 1, versículo 1. Dice así la palabra. Palabras de Nehemías, hijo de Acalías. Aconteció en el mes de Quisleu, en el año 20, estando yo en Susa, capital del reino, que vino Hanani, uno de mis hermanos, con algunos varones de Judá, y les pregunté por los judíos que habían escapado, que habían quedado de la cautividad, y por Jerusalén. Y me dijeron: el remanente, los que quedaron de la cautividad allí en la provincia, están en gran mal y afrenta, y el muro de Jerusalén derribado, y sus puertas quemadas a fuego. Cuando oí estas palabras, me senté y lloré, e hice duelo por algunos días, y ayuné, y oré delante del Dios de los cielos. Cerrá tus hermosos ojos y vamos a orar. Señor, en esta noche recibimos tu palabra, Señor. La atesoramos en nuestros corazones. Ella tiene el poder para transformar realidades y para llevarnos a vivir en una vida sobrenatural. Gracias, Señor. Declara conmigo: yo soy buena tierra. Hoy esta palabra se siembra en mí y va a dar fruto. Amén. Amén. Leíamos recién en el relato que Nehemías recibe una noticia y que esa noticia era acerca de la ciudad que él amaba, y nos describe con unas palabras tan claras la imagen, ¿no? Que Nehemías se sentó, lloró, hizo duelo, ayunó y oró. ¿Sabe? Muchas veces yo escuché decir que las cosas que te pasan te ayudan a comprender a otros, que las cosas que te pasan te ayudan a entender a otros. Y sí, es verdad, nos volvemos más empáticos cuando pasamos por algunas situaciones, ¿o no? ¿O solo a mí me pasa eso? Cuando vivimos ciertas situaciones, cuando atravesamos ciertas problemáticas y momentos difíciles, esas situaciones producen algo en nosotros que nos sensibiliza de una manera distinta y pone nuestros ojos en una mirada distinta, en una perspectiva distinta, y nos hace comprender a los que tenemos alrededor. Todos, al menos es mi caso, para no generalizar, pero seguro muchos de los que me están escuchando en esta noche pueden compartir este pensamiento. Muchos hemos vivido situaciones difíciles, situaciones de este tamaño y de estas características que nos acercaron al corazón de Dios, que nos acercaron al corazón del Padre. Por eso, para comenzar en esta noche, yo quiero decirte que lo que viviste, lo viviste para ser ensanchada, mujer. Lo que viviste, lo viviste para ser ensanchado, hombre. Lo que viviste, lo viviste para ser ensanchado, joven, jovencita, niño, niña, adolescente. Lo que hemos vivido, lo vivimos para hoy ser ensanchados. Estas situaciones producen en nosotros distintas cosas. Frente a las pérdidas, al fracaso, nos sentimos, ¿no?, como que algo viene y golpea
de pronto en nuestro interior. Algo irrumpe en nuestras vidas, da un portazo y nos descoloca totalmente. Y esas situaciones que llegan de esa manera tan inesperada, muchísimas veces, terminan desembocando en lo mismo. Una angustia profunda, una angustia que nos paraliza. Porque así es la angustia te paraliza. La angustia te quita las ganas de continuar. La angustia nubla tu mirada. La angustia reproduce pensamientos repetidos, reiterativos en nuestras mentes que nos señalan y que nos condenan. Así es la angustia. Porque claro, ver algo que soñamos, ver algo que amamos, ver algo que con tanto esfuerzo construimos, derrumbarse, destruirse, perderse, arruinarse. La verdad que transforma todo lo que somos. La verdad que yo creo que se genera dentro de nosotros una demolición tan grande en nuestros pensamientos y en nuestros sentimientos que nos alteramos, nos sentimos alterados, nuestros sentidos se alteran, nos empezamos a perder el rumbo, empezamos a perder las ganas, los sueños, empezamos a desgastarnos. ¿Vieron cuando decimos, tengo un nudo acá en el pecho, un nudo acá en la garganta, no puedo respirar? Nos sentimos asfixiados. Así estas situaciones golpean de tal forma que nos dejan en un stand-by. Y nada parece que pueda hacernos salir de allí. Por eso yo quiero recalcar en esta noche que esa angustia que te oprimió hasta los huesos, esa angustia que quebrantó tu alma, esa angustia que sucedió, ¿sabes? Y yo le doy la gloria a Dios porque hayamos vivido o estemos viviendo tiempos de angustia, porque ese tiempo es para que hoy seamos levantados como la generación de la gracia. Te lo voy a repetir otra vez. Esos momentos difíciles, esa angustia, todo eso que hemos vivido ha sido permitido para que seamos levantados como la generación de la gracia. Decirle al de al lado, somos parte de la generación de la gracia. Decirle, si te dijeron otra cosa es mentira, vos sos parte de la generación de la gracia. El regalo de la gracia nos hace movernos en otra dimensión. Nos hace movernos en la dimensión del amor. Qué glorioso es eso. Qué glorioso es cambiar de dimensión. ¿Cuántas veces quisiste que te trague la tierra? Quisiste cerrar los ojos y despertar en otro lugar. Bueno, todas las situaciones que viviste hoy hacen que al abrir tus ojos vos hayas pasado a vivir de la dimensión de la angustia, de la dimensión de la parálisis, de la dimensión del dolor, de la tristeza y de la pérdida a una dimensión nueva, la dimensión de la gracia, la dimensión del amor. En el libro de Lucas, capítulo 19, versículo 41 y 42, es relatado el momento en que Jesús entra a Jerusalén. Y en este relato dice que Jesús, al ver la ciudad, él se pone a llorar. Dice, Jesús, al ver la condición de la ciudad, lloró. Y miren lo que expresó Jesús. ¿Cómo me gustaría que hoy ustedes pudieran entender lo que significa vivir en paz? Tremendo. Tremendo. ¿Cómo me gustaría que hoy ustedes pudieran entender lo que significa vivir en paz? La paz es un estado que sobrepasa nuestra manera de entender y de comprender las cosas. Por eso entiendo que el salmista decía y le ordenaba a su alma recordar todos los beneficios que Jehová había hecho a favor de su vida. El salmista clamaba, alma mía, bendice a Jehová y no olvides ninguno de sus beneficios. ¿Saben? Familias hermosas, preciosas, valiosas, debemos recuperar nuestra memoria espiritual. ¿Cuántas veces nos ponemos a recordar cosas, un montón de cosas que nos pasaron? Y hasta a veces volvemos a esos estados que ya fueron superados y que ya fueron atravesados hace mucho. Pero hoy yo te quiero desafiar a esto, iglesia. Recuperemos la memoria
espiritual para vivir días de victoria. Nadie puede negarme que ha vivido un milagro de parte de Dios. Es más, iglesia, todos los días vivimos milagros de parte de Dios. Yo hablo con las chicas de mi célula, con mi grupo, y siempre conversamos acerca de las cosas, de los milagros que Dios está haciendo en este tiempo. Y Dios es fiel. Voy a pedirte y vamos a hacer un ejercicio. Los que me conocen saben que a mí me gusta hacer algún tipo de dinámica. Te voy a pedir que cierres tus ojos. Voy a confiar en que lo estás haciendo. Cerrá tus ojos y con tus ojos cerrados imagina una hoja en blanco. Imagínate una hoja en blanco. Y ahora comenzá a escribir una lista. Ahí imaginaria, en tu hoja imaginaria en blanco, comenzá a escribir una lista de lo que Dios hizo en tu vida. Empezá a escribir en esa lista. ¿Qué hizo Dios en tu vida? ¿Qué hizo Dios en tu familia? Escribilo también. ¿Qué hizo Dios en tu economía? ¿Qué hizo? Él te sanó, Él te prosperó, te proveyó, te protegió, te dio hijos, te levantó, abrió delante tuyo una puerta de trabajo que parecía imposible. Dios bendijo tu emprendimiento. ¿Cuántas cosas hizo Dios en tu vida? Empezá a escribílas en tu hoja. Te doy unos segundos para que termines de escribirla. ¿Qué cosas hizo Dios? Y ahora mírame. Quiero decirte algo. Desde lo profundo de mi corazón, es tiempo de recuperar la memoria por nuestras vidas, por nuestra propia vida. Es tiempo de recuperar la memoria. Y si sabes, no querés recuperar la memoria por vos, te voy a desafiar a otra cosa. Recupera la memoria espiritual por tus hijos, por los hijos de tus hijos, por las pibas y los pibes que mueren en manos del sistema de este mundo. Recupera la memoria por los ancianos y las ancianas que son castigados por el abandono. Recuperemos la memoria por nuestros amigos, por nuestras amigas, por nuestros seres queridos. Recuperemos la memoria por los conocidos y por los desconocidos, por nuestros vecinos. Recuperemos la memoria, iglesia. Es tiempo de recuperar nuestra memoria espiritual y hacer que Jesús sea visible en cada lugar donde nosotros podamos estar. Sea en nuestras casas, sea en nuestro trabajo, sea en nuestra escuela, sea por medio de nuestras redes sociales, donde sea, que Jesús se haga visible una vez más. Debemos alejarnos de nuestra propia perspectiva de vida y ahora permitir a Dios que Él desborde de su buena voluntad perfecta y agradable todo lo que nosotros somos. En Cristo, iglesia, todo tiene sentido. Nos encanta y disfrutamos. Y yo confío en esa promesa que dice que los que aman a Dios, todas las cosas les ayudan a bien. Por eso puedo animarme a declarar en esta noche, en Cristo, ahora, hoy, en este momento. No te digo lo que viviste ayer, lo que te pasó. Hoy, que estamos acá encontrándonos, todo tiene sentido. Nehemías, leíamos en el relato, que al ver el remanente, el sufrimiento de ese remanente en la ciudad, él, al enterarse, lloró y se angustió. Pero se pone mejor la cosa y esta es la parte que me gusta, que se pone mejor. Nehemías ora y ayuna. Nehemías, ¿qué hace? Ora y ayuna. Y lo maravilloso de esto es que Dios deposita algo en su corazón. Dios deposita algo en su corazón. Él deposita la unción para edificar. Eso es lo que hace Dios. Deposita algo en su corazón para edificar. Acompáñenme a leer Nehemías capítulo 2, versículo 17 y 18. Voy a leer en la versión Nueva Traducción Viviente. Dice Nehemías: pero ahora les dije, ustedes saben muy bien las dificultades en que estamos. Jerusalén yace en ruinas y sus puertas fueron destruidas por fuego.
Reconstruyamos la muralla de Jerusalén y pongamos fin a esta desgracia. Después le conté cómo la bondadosa mano de Dios estaba sobre mí y acerca de mí conversación con el rey. Y de inmediato me contestaron: sí, reconstruyamos la muralla. Así que comenzaron la buena obra. ¿Cuántos pueden en esta noche declarar y decirme: sí, Belén, vamos, dale, Belu, vamos, reconstruyamos la muralla? Vamos, Belu, vamos a hacerlo, reconstruyamos la muralla. ¿Contás conmigo? ¿Cuántos pueden decir: pastor, cuenta conmigo, pastora, cuenta conmigo, líder, contás conmigo? Vamos a reconstruir la muralla. Socialmente estamos atravesando un tiempo particular y muchos están viendo destrucción alrededor suyo. Las cosas se han salido de control y el temor se pasea por cada rincón, provocando desolación. Leíamos que Jesús lloró al ver la condición y deseando que esa gente, que esas personas pudieran ver, pudieran conocer, pudieran experimentar la paz que sobrepasa todo entendimiento. Jesús lloró, pero Él no lloró con lágrimas en vano. Jesús no lloró sin sentido. Jesús no lloró porque lo que veía era como nada. ¿Usted sabe por qué Jesús lloró? Jesús lloró por el valor de las personas, por el valor de sus vidas, por el valor de sus almas. Jesús lloró porque Él conoce el peso de la culpa y cuánto te oprime. El peso del dolor, de la pérdida y cuánto te oprime. Y saben que muchos de nosotros sabemos cómo se siente el peso de la culpa, el peso del dolor, el peso de la pérdida. Es momento para reconstruir, iglesia. Por eso celebro que en esta noche nos reunamos todos juntos, como familia, junto a nuestras familias, para levantar este altar y rendir sacrificio al Dios que hace que nosotros estemos en paz y que podamos construir las murallas de protección. Le doy gracias a Dios por esta noche, porque hoy vamos a comenzar un nuevo proceso de construcción. La pregunta ahora que te hago es: ¿qué tipo de muralla vas a construir? ¿Vas a construir una muralla alrededor de tu familia? ¿O vas a construir una muralla, además de alrededor de tu familia? Una muralla que sea para proteger a otros. Que sea para proteger a otros. Quiero desafiarte a que construyas alrededor de tu ciudad. Tenemos la palabra de Dios, iglesia. Tenemos sus promesas. Tenemos las armas espirituales. Hemos sido testigos del poder de Dios. No nos hace falta nada. Lo tenemos todo. Construyamos la muralla alrededor de nuestra ciudad. Levantemos una muralla. Que esa unción de edificadores sea derramada sobre nosotros en cada hogar y podamos reconstruir la muralla, porque hemos sido testigos del poder del Señor y Él no ha cambiado. Construyamos, iglesia, construyamos el amor, construyamos la paz, construyamos en este tiempo donde muchos están sumergidos en angustia. Edifiquemos la fe de otros, que no les falte, edifiquémosla nosotros, que además de la obra de asistencia, de la ayuda que damos a otros, podamos con determinación edificar la fe en la vida de todos los que podamos alcanzar. Dice la palabra en Mateo 5, capítulo 5, versículo 4 y 9, de 4 al 9. Bienaventurados los que lloran, porque ellos recibirán consolación. Bienaventurados los mansos, porque ellos recibirán la tierra por heredad. Bienaventurados los que tienen hambre y sed de justicia, porque ellos serán saciados. Bienaventurados los misericordiosos, porque ellos alcanzarán misericordia.
Bienaventurados los de limpio corazón, porque ellos verán a Dios. Bienaventurados los pacificadores, porque ellos serán llamados hijos de Dios. Voy a resaltar esta última parte. Bienaventurados los pacificadores, porque ellos serán llamados hijos de Dios. Para las malas noticias, ya tenemos un montón de cosas. Tenemos los medios de comunicación. Hay personas que tienen la vida misma dándole malas noticias. Reedifiquemos, construyamos una muralla, edifiquemos la fe de aquellos que no la tienen. Que seamos portadores de la paz, seamos pacificadores, cuidemos lo que hablamos, pensemos. Lo que cada pensamiento que tenemos, reflexionemos en ellos. Limpiemos nuestro corazón. Pidámosle al Espíritu Santo que limpie nuestro corazón, nuestra alma. No es tiempo ya de estar en otro lugar. Es tiempo de levantarnos y edificar y construir. Tenemos lo que hay que tener, iglesia. Seamos pacificadores. Seamos pacificadores, llevemos paz, llevemos amor, llevemos fe. Cerrá tus ojos ahí en tu casa, si estás junto a tu familia y si estás solo. Cerrá tus ojos y decile al Señor, Señor, yo quiero tomar este compromiso en esta noche. Si estás con tu familia, oren declarando, esta familia quiere en esta noche tomar este compromiso de ser pacificadores. Hemos vivido situaciones dolorosas, iglesia, hemos vivido pérdidas, hemos vivido angustias y eso ha desarrollado en nosotros una capacidad para poder entender a otros. Pero necesitamos hacer mucho más que solo entender a otros. Necesitamos construir, necesitamos edificar la fe en los que no la tienen. Eso es lo que tenemos que hacer. Ora con tu familia, ora en tu casa y decile al Señor, recibo esta unción para construir, para edificar. Limpia, Espíritu Santo, nuestros corazones, nuestras mentes, purifícanos. Límpianos de tal manera que no se levante en nosotros un pensamiento contrario a la voluntad de Cristo. Que no se levante en nosotros un sentimiento contrario al que Jesús tendría. Espíritu Santo, enséñanos a ser mansos, a ser humildes, a ser misericordiosos, a ser amorosos, a ser bondadosos. Oh Señor, yo clamo en esta noche para que Cristo sea visible en nuestras vidas. Hemos sido testigos de tu poder, Señor, y no lo podemos ocultar. No podemos sentarnos solamente a esperar que todo pase. Señor, nos levantamos para edificar y para construir. Yo bendigo, Señor. Bendigo a tu iglesia. Bendigo a cada familia, a cada persona que está conectado en esta transmisión. Oh Dios, yo bendigo sus vidas. Señor, y declaro un espíritu noble, un espíritu recto dentro de ellos. Declaro, Señor, pasión. Declaro, Señor, sacrificio. Declaro, Dios, que nos levantamos en esta noche para, Señor, llevar donde no lo hay la paz. Levantamos una muralla de protección alrededor de nuestra ciudad. Levantamos una muralla, Señor, de protección alrededor de nuestra ciudad. Una muralla que trae sanidad, una muralla que trae libertad, una muralla que trae amor, que trae restauración. Una muralla, Señor, una muralla que libra de todo mal.
Levantamos en esta noche, Señor, una muralla. Nos ensanchamos, Señor. Nos ensanchamos y construimos junto a ti, Señor, una muralla de paz. Oh Dios, todo lo que sucede, lo sabemos, está bajo tu control y no somos quienes para estar cuestionando lo que pasa, pero sí somos los encargados en este tiempo preciso, Señor, para llevar, oh Dios, donde no lo hay, tu amor y tu paz. Señor, nos rendimos ante ti y te damos gracias por este inmenso privilegio, por el privilegio de tenerte en nuestras vidas. Te adoramos, te amamos, te exaltamos y te glorificamos. Iglesia, déjame decirte, tenés todo lo que necesitas para construir. Tenés todo, Dios te dio las capacidades. Construí la muralla alrededor de donde estés. Construí esa muralla. Que tus lágrimas por tu ciudad no sean en vano. Que tus lágrimas por tu familia no sean en vano. Que tus lágrimas por tus sueños no sean en vano. Que tus lágrimas no caigan en la tierra sin ningún sentido, sino que tus lágrimas te lleven de tal forma a una relación íntima con el Señor, que puedas levantarte con la unción de edificar lo que está en ruinas. Te bendigo, te bendigo. Y miro para mi costado. Viene la pastora. Ahí nos corremos un cachito. El productor nos va a retar. Y nos encontramos. No, porque a veces nos ves al pastor sola, me ves a mí sola. No, y ahora la toca bailar. La rubia y la morocha. No, qué lindo es edificar, ¿no? Y como familia cuando nos edificamos unos a otros. Ayer me parece que escribía en el grupo de los líderes de la iglesia, de las mujeres, y ayer escribiste mucho, y bueno, hay directivas que mandar, pero nadie escribía, porque nuestros hijos crecen. A veces las mamás cuando tienen los hijos chiquitos estaban con los hijos de acá para allá, y cuando nuestros hijos crecen no hay nada más lindo que, como a mí me toca tener a Belén, y yo les puse, porque Belén justo me escribió algo y yo le dije la que muchas veces secó mis lágrimas y me alentó. Entonces, yo quiero decirte algo, mamá, quiero decirte algo, papá. Tus hijos van a ser los que muchas veces levanten tus brazos, porque por eso ahora te toca orar, ayunar, para que venga la unción, para edificar sus vidas. Por eso que como familia podamos seguir edificando. Por eso no te pierdas este mensaje, por ahí decís, lo agarré por la mitad, o qué parte me perdí que no puedo sentir, que veo todo lo que escribieron. Vas a encontrarlo en el día de mañana en YouTube, en las redes sociales. Así cada mensaje que estuvo predicando a lo largo de todo este tiempo de cuarentena nuestro pastor, entonces que vos puedas buscarlo ahí en GALPS, en Facebook, en Instagram, en YouTube, y nos vas a encontrar por todos lados. Vas a agarrar y no levantar el almohadón y ahí sale el pastor, salimos todos, sale. No, tu líder en otro horario, pero qué lindo que es como familia compartir. No hay nada más lindo que compartir todo lo que Dios tiene para nosotros. Así que también recordá que tenemos a los jóvenes con LPS Jóvenes, ¿no? LPS Jóvenes, lo buscas, también está en Instagram, y cada sábado hay un devocional para ustedes, hecho por ellos, por cada sábado le toca a un joven diferente, así que ¿quién le tocará mañana? No, pero su palabra me edifica de una manera extraordinaria. Por eso no hay nada más lindo que edificar lo espiritual. Y me gustó una frase de este mensaje que decía que recuperemos la memoria espiritual, que el Señor nos ayude, que el Señor nos haga un milagro en cada uno de nosotros en esta noche, para nosotros seguir edificando en el pueblo del Señor, y también a los que no lo conocen en la fe. Así que Dios te bendiga mucho. Nos vemos el domingo a las 20 horas en una gran celebración a nuestro amado Jesús. Dios te bendiga mucho. Chao.